Entaramatishore iltung'anak ooba anaa looishooki erikore ena rishata. Oloimua esidai olotupurroyie. Mayieu nikikwetiki. Oye peri ore oshi tenedalai empira naa kelo nepik oltung'ani tenkaina. Teneitu edol referee nejo aitijing'a akeyie aisuru. Amaa naaji amu keetae apa iltung'anak oishooki naa mayiolo certificate saa asubuhi, usiku wapi barabara wapi, lakini isuru eme ninche loimutua. Entaasishore oltung'ani pookin oba anaa oloisho ntae nafasi entaasishore. Ore olemeyieu intae, ore olemeyieu intae nemeyieu oshi enya ntae isirai amu meeta entoki nabikoo anaa oldonyio. Itoning'o? Amu ore entaboi Bwana Kibe naa kayieu nairriwaa. Ekira olosho kiti tiatua Kenya. Tenelo naaji neeku ore entumo naoshi e county naa irgilat inyonuni aikenu, ore duo oltaar losero, ore duo sijui irmakesen, ore duo olaiser, kaji kipoito enaa olosho? Kaji kaji kipoito? Amu atejo tatii apaelong ijo dii ketii orgilata obo lemikenuni. Ata naa irgilat eikenuni. Kake entaboi ina nimikiyieu, kayieu ake naomon erikore natii enkop maitushula olosho telulung'ata. Amu atinyaka oshi ajo najo shi, yani etaa napa najo Biblia ore ake iltung'anak pee etotonu neorikini oshi enkiti punishment.